Tabi gashnang yabi odangi newaya tabi kianan chiha. Ju wakohnagi tibi hungabehtie. Wajikia Jesus tebinas chaduk. Tokenin ko eagubiktas no gyabishin hewan. Jen chuhan Judas wanai danshin chandeen iahuna. Judas ju wakohnagi tibi hungabehtie ektahun chai huna. Jesus tokuha eagubichin om na peja hewan. Tohamachu pabi ons shunyakubi hewan. Judas unchastabi odabishi inchuha agipe hewan Jesus eaguchien. Jehanne ambake hi hewan kishkashkan tebuhuna yudabikteke. Tabi gashnaunche ya odangine baebiken. Je echihan Jesus Peter John gichi neunchagya hewan. Yabuhuna aweya nebo enwayan tabikteje. Oyade tanga jechi ya ibichas winchacha miniojuha yuhecha aninki pabihina. Je echas tijen ogihan tini yabo. Wanyuspeoncha kieke neyeno. Ohe en tinjabiga wayatabiga abije duktedu ho. Je esh mintakoshkabi om odangine wayatabike echangi chomiktas ejiabo titawaje. Je echas hungapatumi jechi ohe o tangaacha aweya hancha akidenikiabihina. Je echi han bae odangine wayatabikteke aweya nebi hewan. Dohan Jesus winchoe ayabisa om wayatakteke iha ichi ha oyatabna kechi iyodangabi hewan. Ne tabi gashnengabi odangine wayatabikteke echidur wachingen ogini hanga mangazanga atteje ihawa isha wakantaun chose hishin eskas nechiwa matishin towanchake. Jehan Jesus mosnadan haza hambi ohnangake eyaguhuna wakam piginahuna neche neyewan. Elohenu melech haolam, bore pri hagafen. Ne haza hambine eyagubihuna akihna tambo. Waka ongitun hishin eskash haza hambima tashin towan ake. Jehan Jesus yahugabike eyaguwan. Wakam piginahuna yahugabke yiptuazun. Inchoe ayabisake unchaku hewan. המוציא לחם מן הארץ. Ne yahugabne matancha je ech. Gazange chijikabihno niebi edaha. Nechen oni hangegabichano magixiabichen. Wayategichuni michia haza hambi mosnadan ohnangake eyaguhuna neche neyewan. Ne haza hambine ma weje ech. Jehan yebi edahash hahartach. Ne wakane kichi oyade ichabi chejana chawan. Wakanchi hinchu tahtache eke. Echidu echatewan. Nangu ons opito jinsh terhia gajangatach. Wajiktaha hungadwa ihami je eya yakinjabi heje. Makuchitokam hunga tangabi taunchashtabi ihunga wakanguzabi wan. Wa ogesa oshtenage enchigabi kowan. Inchaka niebish enichabik. Neya uminen unchashta jinjageje. Inchinawishin takewan. Togani jihami jinsh duegashta ogyahtakewan. Emata hungaduabi hungane. Emaish pinchesane. Hungane pinchesa ihungam hawan. Ninta hungabije miyech. Nchaka kichichi umehna pinche sa jesek wa unwan. Mangazange nijia mechabiwan. Ade hunga mangarwan no. Je ons niebins oasna hunga chigarbi no. Hunga tangamingechash ba erwian tabna ia tamiko no. Je echas niebins hunga changabi ningabi na. Israelen oyade agenumbabne. Unchaeje nabi no. ואם כן הדבר אין בוגד. Simon wa nar dansine. Dohanga ni washaga ha yoni tanastiach. Nchaka chichijikieno unjamane inaji shinchen. Nchaka chibat pia inaji chash. Omagi hamne. Onchagya washaga haminchen. Ninchaye, honanintabihna niktebi kohesta, chichiahno. Peter uchigimageno nangaha ambane. Sichamnoga ho tunshi. Yamnehtih yewageshinch emagyahno. Daguwanin dokam yechikyapkiha. Daguche yanagabje wakani kubise. How? Inkubinno. Nchaka nangaha shunya mani nibi ujuhaichi. Nohe chash yuhayawa. Jeha minanta ninje chash wajin chino. Waka towamnet winchahiningat eyabi chahewan. Jeha nemiye awoma nagabne. Tosnagashi echatat. Ninchaye minantanum neno. Jinagach. Jehan Jesus washpambisna chambaha ekta ihewan. Takoshkabi kensh ogiha ebiheje. Chigyawa nerdashi yoni tahna onigini shinchen. Jesus takoshkabi om en hankedaha tehashih mani ihuna. Jehan shibekamahne iyodangahuna chegia hewan. Atuyabi mahpiahtaya une ya chinge chash uginiha matutahtene emejino yagihino. Echaka dagucha ichaninje echegichiawa miye epjeneshe. Hecheak mahpianchashta chahihuna ogia hewan. Jesus oginihanga gitahijeons tohamnihainchia chegia hewan. Jesus weje mankan shmuhewan choste shmuchatek. Jesus chegegichunichi ha najihuna takoshkabi ingabikechi nadu. Injah chande dohayadamika ishtimami hewan. Duke kian ishtimami kiktabi hna chegya. Je echash wanar dashi unitabi han uninginim shinchen. Jesus in eha inchuhan winchodaishi han hibi hewan. Jesus tawinchoe ayabisa kedaha Judas togaun chagijiha hijon. Jesus ekta ihuna gihna hewan. Judas gichihnam chans wakachi hichu yagisichani. Niuchae nemuna tano sanche pabino. Ju akohnagihna hungadwaqtiki. Takoshka noa gijakton dabi hewan. Ustambo jenano. Jesus Norake butaga huna gisnia hewan. Juu chegetibi tanga wakada hungabi. Juu ntogagi hami ni hejab kone chagia hewan. Doke kia cha minantangako yuhai tamahibi. Ambanena chegetibi taket chichiapkeha mabasimtapshinwan. Jehania hebenish waner dashin odokiach. Jesus eagubuhuna juu wakohnagi hunga hungadwahti tichakta ayabihewan. Peter ish inchuha jehangadanga onchagiha nihnahewan. שמרו נעליו. Titanga ken intogab intunga abhuna unchastabi bae yodanga chael Peter in shopaheze. Nangu wayoni hansa wian chako. Ne winchane Jesus ki chan. Wian, tako je winchaje iwa geshinch. Inhogapen winchacha ins Peter hunyagechi ha nechene jahewan. Nish Jesus ogi hambi oya pejik. Yo, oagi hashin. Pahyambo tabi waji gashnanya inhogapanachi ha dokaish ne ahewan. Ne winchane Galilee dahan chachino. Jesus kichi hine. Winjakar dachaya kabis no washino. Tichamnoga ke koktana hotunchi ha niunchaye Peter akidaheje. Peter giksiahewan dokene jeke. Nangaha ambane sichamnoga hotunshi yamnahte hiwagieshinch emagiaktino. Je echi ha Peter tangani ya John. Dohangi tehihna cheya hewan. Wokedabi Jesus amyagi umike dana ihekwabi hewan. Inshtahmas pahtabijon apabihuna daukena ejabuhuna ne duwe animpa ngogiagam ejabiko hewan. קום בן אדם, לך, לך. Injimae hakedu amba inampe jengtons. Ju akohnage hunga bihtie. Moses tawogichonde awanspeon chakiabisako omba ebihewan. Ne ebike Jesus unchitogam eishtami hewan. Ngogiagabo ninchae niehes. Miun chigima apchas winjama napshino. Jihami winchimar abishins amanu tapshintewano. Nchaka nidaha wakuga wakanchi hinkchune wakantanga ingejen echadaminga no. Heches wakanchi hinkchune yeno. Niebi jeche magiabihes. Winjaka wan. לא יענה לנו. לא יענה לנו. השם, השם. Doka dueh yahni etengi nabi huwa. Yena ize dahan na humbino.